Bonsoir. Hola chicos, te traemos este videito con 5 snacks virales. Estamos ya empezando el primero, que para mí yo creo que es el más viral. El jalapeño relleno con queso Filadelfia y Takis. Los Takis son el ingrediente de esta noche, que los vamos a estar utilizando muchísimo. Bueno, aquí nos gusta mucho el picante, ¿verdad, Angie? Colombiano. Sí. El tamarindo también lo vamos a estar utilizando. El chamoy, bueno, no, el chamoy, el tajín. Ajá, las dos cosas. A Angie, pues, Le van a matar hoy. le gusta, como que anda en el proceso de que. La estamos convirtiendo. Ajá. Entonces, quitándole las semillas a esto, pues ya esperemos que no pique para nada el jalapeño. Y listo. Y ya. Y ya con eso, entonces ya empezamos. No lo lavamos. Que sí. No. Yo los enjuagué, Por dentro, ¿no? como quieran, lo que quieran. Quitarles más. Ah, todavía. vamos. Okay. We do 2 lavados y 2 no lavados. Pero que piquen And we have to mix Hay it. uno para cada uno. Exactly. So, al azar, O sea, para pegar. ¿quiere tratar Exacto. de que a lo mejor y pica menos? no, just like whoever they take the spicy is the one who takes Ok, the y spicy. gana el que no le dé salmonela entonces. Ok. Ah, sí, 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 juega dos. Sí, la verdad. I'll mix them. Miren, hay Lava seis, dos, si quieres. hay 6 chiles. Por si a alguien como que le gusta demasiado, Jake, si te quieres comer 2, y Esteban, si te quieres comer 2, Hay uno extra. hay una extra para los dos. Entonces, si quieren, háganlo, que están ahí. Okay, perfect. Yo creo que sí va a estar bueno, la verdad. Yo también creo que va a estar bueno porque creo yo, según, que es el más viral. Sí, aparte, mira, en la Yo no tabla le tengo de fe. Chilor es como el tercero. Okay. O sea, aquí claramente dice O sea, que... desde ya le doy un 0. Claramente dice que no pica tanto. A ver. So open this, we keep O it sea, está open. como en el tercero de 10, yo creo que son. A ver. Entonces... Bueno, Ok, yo, ok. yo creo que va a estar muy rico. Como que la combinación con la Filadelfia es lo que me hace el... Sí, sí, dale, está bueno, con Filadelfia. Sí, continúo. Ay, ay, no, tú has probado hasta chocolate con queso. chocolate O con sea, queso, Porque sí. es muy típico. Sí, pero eso también es algo extraño. Yo creo que puede contra eso también. Sí. Queso con chile. Amanecerá y veremos. Les cuento en unos instantes. Entonces, vamos a hacer la transición. La verdad, ya. Vum. Bueno, cuéntenos un chiste. Bueno, no, ¿hacemos todos al mismo tiempo o vamos a ir haciendo? No, es uno por uno. Oh. Bueno, chicos, estamos celebrando la amistad. Cheers to the amistad. Sí. Porque hoy vamos a estar comiendo muchas cosas picantes y así. Y luego vamos a hacer hot dogs. Pero cuenten. Bueno, es porque Jake es mexicano de corazón, pero casi no cocina tan mexicano. Huh? Bueno, o sea, con chamoy y chile y así, ¿o sí? ¿Sí lo haces? Sí. A menudo. Cada vez que venimos le encanta porque siempre cocinamos algo o hacemos algún snack como en México lo hacemos. Bueno, vamos a hacer de cena hot dogs rellenos con queso Filadelfia envueltos en bacon. Wow. Esa es nuestra cena. A ver. A mí no me gusta el hot dog. Pero Pues más para nosotros. esto sí se ve muy interesante. Bacon, Philadelphia. Faltan dos. No puede fallar, ¿no? O sea, el bacon no puede fallar nunca. No. Pero así, el hot dog simple así, típico. Es que también hot dog, El de aquí. hot dog. A- ¿Cómo a se mí- dice? ¿Hot dog o yo- hot dog? Hot. Hot dog. Hot dog. Hot dog. Chicos, ya les había dicho yo que no puedo pronunciar esa palabra. ¿Sí? No. Es que ¿Hot sí, dog? tú lo Yo dices. digo hot dog. Sí, lo dices chistoso. sí. Es como cuando dices Costco. Abrazo pato. Ajá. Esteban dice Costco. Yo digo Costco. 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 Es que así se dice en México. Y yo sí. Vamos al Yo sí lo Costco. pienso y Yo sí digo pienso, Costco. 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 Sí. Pero es difícil. Yo o ni sea, siquiera pronuncio, o sea, yo ni pienso la T, es Costco. Sí. Yo ni pienso la T. Dato curioso, me los taquis. Okay, two. Así de. No sé qué tan limpios son. Bueno, no me las puedo, la verdad. Hey, no fun. Thank you. Oh my god. That looks good. Yeah, this looks pretty darn good. So it's not gonna be closed. but Ujú. issue. Ya. Siéntete en toda la confianza, Angie. Wow, no sé qué pensar sobre esto. Desearía que los taquis estuvieran un poco más llenos de chile. Los takis son al azar porque hay unos que sí están buenos y hay otros que están horribles. Estos están medio pelones. Oh, that's it. Yes, this is from me. Okay. ¿Te ayuda? Bueno, just this one. Alrighty. ¿Ya? A ver. ¿Están listos? Ya. Jesus No Christ. sé, tengo expectativas muy raras. Tengo para miedo. So I switched all. I don't know what it is. I forgot. Oh, ¿Cuál tiene this más? Yo pico esto. Está gordito.
No tiene más. Órale, Filadelfia. el más grande. Bueno, yo escojo este. Beautiful woman. Ya. Ah, no, ¿verdad? El más grande soy yo. Cheers. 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 Ok, a ver, aquí vamos, chicos. 1, 2, 3. Holy. Holy moly. Good. Wow, it's so good. Creo que les tocaron los lavados. Está picosísimo. Está súper picoso. El mío está picante, pero picante rico. O sea. Okay. ¿You wanna try one? Está picosísimo. The Bueno que more, nos tocaron los dos. the more I eat down, the more it becomes spicier. Ujú. Yeah. Ok. Go. Go. No sé qué pensar. Worth trying. Tienes otro por si quieres. Sí pica. Ah. ¿Qué hay, Filadelfia? Ah. Ya no puedo. ¿Jugo? Ya me picó. Ay, Dios mío. Milk doesn't help. ¿Cómo que no? Sal y crema. Fuck. No, fuck. Miel, sal y crema. Ah, estos mexicanos me van a matar, marica. Solo me la termino por orgullo. Chicos, el mío estuvo súper picoso. Pasa, mija, pasa. Muy delicioso. 10 out of 10. Está rico, pero no sé qué pensar todavía. Y a Esteban le tocó uno picosísimo. ¿Quién se va a comer el mío? Tu hombre. Está picosísimo. Y le quitamos, bueno, le quitó las semillas. Wow, chicos, a mí me encanta el chile, lo amo, pero wow. 4 de 10. Ok, 4 de 10. Dos bocados y ya. 10 de 10. Yo le doy, Esteban sigue llorando. ¿Quieres leche? No derramé ni una lágrima, ¿o sí? yo creo que yo le doy un 8 de 10. No me imaginaba yo que iba a saber chile con Filadelfia, o sea, y Takis, no me imaginaba para nada. Está rico, pero estuvo súper picoso. 8 de 10. Lo tienen que lavar muy bien. ¿Tú? Si no quieren que pique mucho, lávalo muy bien. Yo le doy un 5, un 6 porque no me. No me fue supo placentero. tanto, ajá. Sí, no fue No me supo placentero. tanto. Wow. Marica, todavía me sigue picando. No manches, está bien picoso. Ah, vean. Wow. Ay, su leche. Te faltó más. Chicos, para el segundo snack vamos a usar queso mozzarella y lo mismo, takis, pero triturados. Entonces vamos a, esto va por dentro y el takis empanizado. Entonces eso lo vamos a llevar al sartén y se va a hacer así, el quesito. Ah, Muéstrame una foto. Yo creo que va a estar muy bueno, chicos. A ese le tengo fe. Con queso, todo delicioso. Vamos a triturar los takis. Pasa un queso mozzarella stick por huevo. Eso no sabía. Un huevo y los takis. Fríe u hornea. ¿Qué? ¿Lo freímos o lo horneamos? Freír. Lo que ustedes Fry. digan. Ok. fry. ¿Para hacer más un jalapeños? huevo. Ajá. Toma tu huevo. Y necesitas. Oigan, para otro video, yo no sé si les habrá tocado a ustedes hablando del huevito. En la primaria, a mí me hicieron cuidar un huevito decir otra cosa. y le ponías peluquín, ojitos y lo tenías que cuidar yo creo que por una semana. Entonces era nuestro bebé. ¿Qué les parece si la próxima vez cada quien caracteriza un huevito y lo vamos a traer todo el fin de semana? Ok. Y lo tiene que cuidar que no se rompa. Ok. Challenge accepted. ¿Aceptas? Sí. ¿Aceptas? Sí. Le vamos a poner ojitos, peluquín, ropita. Me voy a llevar al trabajo. Oh my god. Está para el martillo.
Va a ser el Bob el constructor. Bueno, entonces, para la próxima vez, lo cuidamos, no sé, pues igual de sábado a domingo. Todo el día lo tenemos que traer con nosotros. Cambio de planes. Vamos a cambiar ese queso que estaba ya rallado por este. Entonces será en tiritas. Lo pasamos por el huevo y luego por los taquis. Yeah, we're pushing him since before. Y listo. Y salud. A su salud. Un soldado herido, un soldado herido. I really like ¿Quién va a it. trabajar? Ah, Jake ya se va a hacer su segundo. No, Jake, va a ser. No te creo que te haya encantado, chicos. A mí no me supo nada más que a pico. Yo creo que está que se hace. A mí me supo crujiente como cualquier cosa, pero picoso. Pero muy picoso, tú dirías. A la escala del 1 al 10, ¿qué tanto te picó? El tuyo estuvo picosísimo porque te sudaba la nariz. Se van hasta llorar. El mío estaba un 8 de picoso. Sí, al menos. El Pero- mío, siendo colombiana, estaba un 8 de pico. No, sí, picaba, sí. Pero yo creo que a nosotros, Sí lo aguantó. yo creo que a nosotros nos tocó más picoso y sí que bueno, porque ellos no comen tantísimo picante. Ya. ¿Así o más grandes? Yo creo que Se ve bien. de ese tamaño. Ajá. Hilera. Y hay que triturarlos con lo que quieran, con una taza, con Somebody wants un me? plato. No, thanks. Me acabo de recuperar. Yo le doy una... O sea, si quieres a mí cortar un pedacitito más para volver a Una vivir. mordida. ¡Qué manera de mover! Un traguito, Eso, mi amor, enseña esos músculos. Sí, mi amor, eso. El aquí se pasa otro proceso porque no creo que sea suficiente. ¿Más? Sí. Si los veo todavía muy grandes. Yo le daré. It's so funny. Suficiente. ¿No tienen algo así como Como para la carne. como el martillo que yo del pollo para hacer pechugas? Una licuadora. No sé ninguno. Una licuadora. Un rodillo de harina, ¿no? ¿Qué clase de chefs son? Una herramienta así, un maco, I love that food. pues. ¿Oh, sí? Of course. It's IKEA though. Ok, no es nada de estilero. No, nuestros vecinos deben estar felices. Ay, sí. ¿Crees que se escucha? You're not quiet now, Yeah. luckily. ¿O por qué venía? Ah, sí. No, bueno. El mal Bob es constructor. Yeah. Haz lo That's how tuyo. I do it. Haz lo tuyo. Eso está perfecto. Creo que voy a empezar a vender panko. Eso. A few moments later. Oh yeah, that's how it's supposed to be. Ay, qué grosero. O sea, porque yo hice eso. No, pues está, yo creo que está casi igual. Oh, maybe. Es casi lo mismo, ¿no? Eso es lo mismo. No. Sí, Sí, también hasta yo todavía sí. tengo unos ahí medio grandes. Qué grosería, Jake. No tiene apaga de luz, mijo. Me estás gustando luz. Y tal vez estoy teniendo un poquito más bonito. Y ahorita me quedo en la silla. Oh yeah. My God. Oh my god. Looks delicious, pichones. Wow. A ver, Masterpiece. Wow. agarren su pedacito, chicos. Esa media, tú agarras. Se ve medio entera. Medio entero. ¡Wow! Está súper caliente. Whoa. ¿No puedes I mover? just- she didn't even do cheers. Wow. Esto me encantó. Oh my god, está súper hirviendo. Yo no puedo. Ok. Súper delicioso. Está bueno. Mm. Me sabe hasta como a palomitas. Ujú. No sé. Oh yeah. Sabe como a limón también, ¿no? Está súper rico, chicos. Mm. 10 de 10. Me encantó. Yo soy ellos. 9. ¿Por qué? Justifica.
Y todos. Para mí está deliciosísimo. ¿Me gustó? Pero no me encantó. ¿Por qué? Qué ¿Te raro. gustó más el otro? ¿El de antes? O sea, lo que yo pensé que le iba a gustar. O sea, me gustó. Pero estaba demasiado picoso. No lo pude disfrutar. Ok, pero ¿y este? Sí, este es 9, o sea, está casi perfecto. Está súper rico. Sabe como dulcecito, crunchy, el quesito. Se quemó un poquitito. Bueno, el mío no. O sea, en partes, pero está súper. Muy rico. Me gustó. Ujú. Buenísimo. Mamma mía. ¿Quién se inventó esto? 10 de 10. Chicos, para este tercer snack ya está hecho, ya lo tenemos listo. Esteban robándose el mojito de Jake. Está bien ¿Qué? ¿Por fuerte. qué? ¿De qué? 7% alcohol. Mm. Las cosas que le gustan a este niño. Bueno, este tercer snack ya está listo. Lo tuvimos que hacer antes porque toma 2 horas en la nevera. Entonces vamos a sacarlo y a degustarlo entre todos, que sí está súper rico. Y No sabemos. sí, este no tiene pierde. Por cualquier cosa voy a poner esto aquí. Porque siento que tal vez, si no se le impregnó bien, le podemos echar un poquito más. Vamos a ver. You're never too sure. Está bueno. Jake, no te vaya a pegar. Está muy fuerte. ¿No? Este es muy fuerte. ¿Cómo que no? Oh, give me my drink. Me supo buena menta y limón. Uy. Uva verde, uva roja, con chamoy y tajín, pero también con Miguelito. ¿Qué team son? ¿Uva verde o uva roja? ¿Ustedes? Ready. El rojo. Verde. Verde. Sí. Así Entonces, la uva verde. ¿cómo las probamos? ¿Así de aquí? No hay palillos, coge palillos, amor. Yo sí decía, sí. We all have our own designated police. Oh. Wait. Bien, Samantha. Ok, estas son Palillos, estas. Ay, sorry. No se pone allá. Ok, esto sí no tiene pierde y esto con cervecita y así. Mamma mía, tin, tirín, tin, tin, tin. ¿Listos? Ok, a ver. Como todos verdes y aquí la rosa. ¡Cheers! Y no se Salud. congeló tanto, pero 2 horas estuvo. 1, 2, 3. ¡Oh! Interesting. Me encantó. Me gustó mucho. Pero está A ver. súper fría. Sí, está súper deli. Oh. Como una botanita, un snack así rico, sí. Pero sí está heladísimo. Siento que me durmió las encías. Pásate del otro lado. Weird. I'm trying to look for that crunchy texture. But there's no crunchy texture, it's just Ese no tiene como nada, ¿no? no mucho. ¿Se congelaron menos esta? Now that I think about it, did we have to put limon? No, no les puse. But did we have to? No. La verdad no le encuentro el chiste a eso. Sí, o sea, es No, como no que, me gustan. o sea, es como que rico, Xon, una frutita con chilito, rica, pero pues nada, fuera del otro mundo. Well, Ya. basic. Como que en un día de summer, Sí, eso sí. muy rico. Yeah. No está mal. Pero hay. Le doy un 3. Mm. Yeah. Mm. No está mal. Ya estoy casi no tenía la que agarrar. Yeah. Maybe we put more. Chicos, yo he probado las uvas congeladas, pero en tequila, ¿Vodka? Oh. Ah, porfa. Creo que eran vodka, una amiga las hizo y sí muy ricas, pero me llevaron a Júpiter. Ah. Imagínense que es verano. Sí, imagínense que estamos en la playa, Eso el sí. sonido de las olas, pero una playa real. Si no la hagas así. Gritos de niños.
demasiado frío. How much do you give them? Huh? How much do you give them? Ah, I don't okay. know. I give them a 6. 6 de 10. Yo creo que está adictivo. Y Ajá, o sea, saludable. como que le puedes estar comiendo todo el tiempo. O sea, este sí no hay culpa que te las comas. Está muy rico, pero lo congelado sí es como que hoy. No digo. Sí. Yo, por ejemplo, que sí tengo mucha sensibilidad en los dientes. No lo siento, no. A mí lo muy helado, lo muy frío. Mamma mía. Tin, tirin, tin, tirin, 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 tin. Para este cuarto snack tenemos cornichons. Ok. Ok. Pero, Dos cornichons, que o sea, en realidad es uno para Esteban y otro para Jakey. Y nosotras vamos a tomar así un poquitito nada más para probarlo porque no nos gusta. Entonces le vamos a poner chamoy, tajín y los taquis estamos en... Sí, no sé. No sabemos. Creo que puro chamoy tajín, tal vez. No sé. Maybe on the top, chips. O maybe en the top también esto. Como así como... O sea, eso. Ok. Like on the top just a bit. Bueno, Sí, para probar, sí. ok, vamos a probarlo. A mí la verdad no me gustan para nada. O sea, en las hamburguesas yo soy de... No me gustan. Uy, sí. A mí las hamburguesas sí me ¿Sí gustan. te gustan? Pero así solos no. Bueno, a ver. Este es el tuyo, ¿lo quieres manipular? ¿Quieres manipular? Touch it. I want all your finger. Oh my god! That looks beautiful. ¡Wow! ¿Y huele? Huele bien. That looks thick. No lo huelas, mi amor, porque si no ya no te van a quitar las ganas. No lo olí. O sea, no. Si quieres de tijeras está bueno. Sí, huele horrible. Me quiero romper otro diente. No. Oh. Jesus Christ. Oh my god, look at that. Looks like it's mutating. ¡Qué horribles! ¡Ay, huele horrible! ¿Y esa agua se la toma? Claro. Cheers. Pónsela a tu cerveza a ver si Oh, sí. yeah, it has to be like, we have to, yeah. in our Sí, food. porque ustedes se lo van a comer, ustedes lo pueden remojar. ¿Le echo o qué? No, it's already wet. but you can Chicos, keep qué it. horror, sí huele horrible. Y además es como todo mutante ese de Esteban. La normal. ¿Sí lo vas a tirar? La del picoso. Hot. Bueno, vamos a prepararlo y ya verás. Órale, sí, no sé. Sí, era así, ¿no? Como que tocó. Como que actúa. Chiquilla, te quiero. quiero. Dulce niña, tú eres mi niña, tú me No sé ni cuál estabas cantando. Pues esa de los Cumbia Kings. Bueno, chicos, aquí tenemos este cuarto, me parece, cuarto snack. Bueno, Rico. yo probaré 1 centímetro. Angie también. Entonces, el de Esteban es el chuequito y el de Jake el otro. Debo decir que huelen horrible. Sí, huele horrible. Bueno, creo que probemos primero nosotras. ¿Ah, sí? Ok. Pues sí. Y los tengo que tocar. ¿O por qué no se lo das tú? Sí, ya anda la mano ya. Yo nunca he tocado uno. ¿No, mi amor? Ay, como que es ardiente. Como que tiene vida. ¿Quieres que lo cargue yo? Que lo cargue yo. Como si fuera un bebé. Ah, bueno, se vaya a escurrir. A ver, Sammy, cheers. A ver, cheers. Ok, a ver. Chicos, esto yo no me lo como ni en una hamburguesa. O sea, me da muchísimo. Me da cosa. Ok, ahí va. Por A la ustedes. one, a la two. A la 3, A la 4, 5. No puedo. Si tienes que escupirlo, escúpelo, amor. Ay, como son tan ¿Tú te lo comiste? ¿Qué tal, amor? ¿Estaba rico? ¿O estás así de que te quieras vomitar? ¿Sí? ¿Te gustó? A ver. No me gusta. Nunca en mi vida había probado uno, así que no sabía qué sabe. No está tan asqueroso, pero sí me dieron ganas de vomitar. Pero no es para mí. Ok. Ay, para mí, solos no me gustan. Pero las hamburguesas del McDonald's saben rico. O sea, le dan su sabor diferente. Un slide de eso, ok. Pero así solito, no. 0 de 10. Our turn. Y bésame The como man's como- turn. Damn. No se acabaron. Alright, bro. A ver, chiquillos. Pretty good. Mm. Pretty good. That's flavor.
Adds flavor. Está bueno, pero yo me comí el picoso. Entonces sí le cambia el sabor. Ay, rico, ¿eh? O sea, es mejor el picoso que el... El original. El original es mejor. Nada más. Over 10. Yeah. It tastes like a little bit like chemicals. But you Yeah. get that, the pickled chemicals. Ahora le pueden poner tajín, digo, taquis, ¿no? Mm. O sea, es que ese sonido así como tan... Crunch, crunch. No, ya con Taxi no le gustó la idea. It just follows me. I don't know. Ajá. Ok, ¿cuánto? ¿Cuánto dijeron? 7. Con el chamoy se ayudó. Entonces le doy un 7. Yo le doy un 2. 2-1 porque fue una experiencia nueva, pero no me gustó. ¿Y tú, Angie? Yo le doy un 0 de 10. Yo sigo aquí con mis uvas. Ujú. Que tampoco le di, pues, esperanza, pero... Angie con sus uvas rojas. que nadie come. Pero estoy feliz. A Ok. comparación de los... picones. Sí, no, esa cosa está horrible, rarísima. está horrible. Ujú, no. O sea, y sabe mucho a químico, como dice Jake. Sabe muchísimo a químico. Entonces, no. No bueno, mijos, no Sí, bueno. Una, no tengo uñas y dos no sé cómo saber. Okay, I'll take care of Es it. que esta gente anda de borrachos, amigos. ¡Borrachos! Nosotros somos fitness. Órale. ¡Oli! Oye. Aquí, oigan, es que nunca le había activado el selfie y no sé qué. El modo sigue. Ajá. Objetivo perdido. Me perdió. Pocas veces verán a Angie tan feliz como ahora. Sí. Y conmigo. Aprovechenla. Ni conmigo. Estoy ahogando mis penas. Ok, a ver. En otras noticias, estamos ya en el 5.º snack y vamos a limpiar ya nuestro paladar de tanto... El pickle fue. Sí, eso fue... Estuvo hardcore. ujú. Estuvo Entonces, hardcore. Debiste haber tenemos probado. pan Bimbo, fresas, Nutella y el ingrediente secreto. Un poquito de... Ponte polvo de hadas. ¿Cómo se ¿Me llama? hiciste acordar de ese cuento de las chicas superpoderosas? De muchos colores. Eso sí. ¿Chicas super mamonas? No, pero pues déjame la limpio después. No es harina, chicos. Pruébalo. Ash. Azúcar. Glass. I sugar. Sí. Ok. Y Ya, sí, es bien. otro ingrediente. Mantequilla. Corcho. ¿A qué huele un corcho? Es el dedo de Jake. ¡Ay! A vino. Huele. Huelan. Bueno, entonces para este snack vamos a quitarle las orillas al pan, lo vamos a aplastar un poco, le ponemos Nutella, un poquito de fresas cortadas, lo llevamos a freír en mantequilla y arriba un poquito igual de fresas si quieren y azúcar glass. Voilà, c'est tout. Entonces vamos a empezar este procedimiento. Que ya los haga y listo. Yeah. Ahora la mujer siempre punta por tus tacones para que tengas dos estilizadas. Eso.
¿Cómo está mi Angie? Ya, yo no sé, tú sabes. Let her guide you. ¿Ok? ¿Y luego cuántas cuentas? ¿Yo? We're supposed to be Angie, but No, porque yo sé lo que tienes que hacer con el conteo. O sea, 1, 2, 3. Señorita, pero ¿cómo se Abro. Es 1, 2, 3, 5, 6, 7. O sea, 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ajá. 1, 2, 3. Sí. 2, 3. Start 1, 2, breakdancing. 3, 5, 6, 7. That's like hip hop right 1, there. 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Sí. 5, 6, 7. Listo. ¿Y luego? Ahora sin conteo. Ah, ok. ¡Habla de Sammy! ¡Está aprendiendo! It's so cute. The way she stops her feet. Lo chistoso es que hemos visto a Jake bailar y Sí, nada se total. impresiona. Jake solo hace maraca. Sí, Jake es el maraquero. Pero sí, somos muy malos bailarines. No, vas bien, Sammy, vas bien. Sin contar. Ok. Yeah. Mira tú, listo. Ahora lo mismo, pero para adelante. Chiquitos y chiquitas. Damos por terminado este video con este último número, este quinto elemento aquí. Este postre de pancito con Nutella, con fresita y con Pan. azúcar glass. Entonces, esto no tiene pierde, esto está delicioso. Yo ya lo he hecho una vez y está, Nosotros. mamma mía, hace ya años ya lo hice. Entonces, Ladies. Vamos a darle. a ver, Ok. mujeres primero. ¿Tú cuál quieres, no? El que sea, el que esté más cerca. Ok, después este. A Jake ver. se antoja el que ¿Quieren está más probarlo los cerca. 4 al mismo tiempo? Sí, al tiempo. Ok, los 4 al mismo tiempo. ¿Quieres este, verdad, Jake? Okay, I think it. ¿Sí? Yeah. Ok. Don't cry, don't cry. ¿Listos? Ok. I want Cheers. Cheers. Ok. Ya no tiene pierde. Ujú. Muy, muy rico. Nutella siempre un 10, fresa siempre un 10. Ujú. Le metieron un bananito, pero. No, we're all banana. Wow. No menos, está perfecto. Creo que más fresa lo va a hacer demasiado No. frutal. No kidding? Okay. Me lo pueden dar. Okay, just give it to me. Yeah, I think I'm gonna have to make another batch. No, creo que lo mejor es que está calentito, entonces está. Yeah. Lo que lo hacen. I'm on pancake now. Muy, muy rico. Como cuando tienes antojo de una crepa o de un hot cake o así. You're More not rápido. sure? Yeah. You want something? La verdad sí sabe un poco crepa, ¿no? Ujú. Lástima que me tacañaron el postre. Pero ni papá. Es que eso de hacer comida y... No hot dog, no postre, no les hicimos pancakes. hot dogs? What? ¿Qué más? Hot dogs. ¿Qué más? A ver. Y así quieren dormir en mi casa. Ándale, mi papá. ¿Qué vamos a La hacer? noche es joven, son las 12. 12:05. Normalmente nos dormimos como a las 3. 11. No, digo, cuando estamos juntos, tipo 3, ¿no? Digo, Angie sí, a las 11 ya está. A las 10. Los viejitos ya nos tenemos que acostar temprano. los Lo que son ellos dos, este par, Ya estos estamos dos, viejitos. se duermen, pero ponemos una película y a los 10 minutos ya están dormidos. Sí, se me hace que es algo de Jake eso. ¿Qué? Que se podía dormir en una película. No. Jake no ¿Eres sabe tú? ver. Sí, soy yo. Jake y yo terminamos de Ya ver los 2 minutos Halloween. ya te echando poco. Hasta pusimos otra película. Ajá, ¿Y que yo me dormí? era la de VHS Halloween, no sé qué. Bueno chicos, hasta aquí llegó este video. Estuvo para mí el mejor. A ver, déjame recapitular. Para mí el mejor fue el mozzarella con takis. Y este postrecito que no tiene pierde muy rico, ya lo había probado. Pero sí, la verdad es que yo me quedo con el número 2. Me hipnotizó. No, bueno. Sí. Sí, a mí este me encantó. Ujú. ¿Tú, Angie, cuál fue el mejor? Yo también me quedo con mozzarella y takis y ese postrecito. Ok. 10 de 10. En orden sería crepes, después jalapeños, después cheese y último pickle. Ok. Para ti, mi amor, ¿cuál? Crepa. Mozzarella. Jalapeño. ¿Cómo más había? Pickles. Ah, no. Uvas. ¡Oh!
¡Oh! It's true. Y los picos al final, porque sí estaba picoso. Y asqueroso. Sí, o sea, es que las... Picoso y Estaba asqueroso. como artificial el pico, no era natural. Entonces sí. Como Sabía que no era más rico. crunchy, era como esponjoso, ¿no? Bueno, sé, yo no soy experta en pepinillos. Pickles. Sí, no. Yo sé. Pero bueno, chicos, gracias por ver este video. Haz el que más te haya parecido interesante, rico, delicioso. Para mí, que yo te recomiendo el queso con taquis. Jalapeno. Jalapeño. Y un buen vino. With a good Jalapeño, wine. un buen vino. A good wine. Y también estamos bailando salsa. Angie nos está moviendo las carnes. Pronto verán a Sam ahí moviendo el esqueleto. ¡Ay, sí! Bueno, chicos, gracias. Nos vemos a la próxima. Besitos y brilla muy bonito.